Rohingya zati nizor decán fúli, baki sóbota bosór zar goi zari. Ó sara óile har fara bái, ó sara óile har fara bái, kura uddá ferai hái. Hare? Tóile añára ettefak gorí bolo naki sára 12 tarík fara óibo? Ó sara óile har fara bái, kura uddá ferai hái. Rohingyar ettefaki bade ufai nai bái. Añárar ettefaki bade ufai nai. Rohingyar ettefaki bade ufai nai bái. Añárar ettefaki bade ufai nai. Añárar yut ókkol feror uzu hoto tai basai. Ettefak ói ham gorí nizor koumallai. Añárar yut ókkol feror uzu hoto tai basai. Ettefak ói ham gorí nizor koumallai. Ham gorí nizor koumallai? Naki nizor moksódolla gorí de? Añárar yut ókkol feror uzu hoto tai basai. Ettefak ói ham gorí nizor koumallai. Ó Allah saile milai fare. Ó zone saile gorí fare. Ó elomdar zone saile gorí fare. Nizor koumor halot bodolai. Añárar ettefaki bade ufai nai bái. Rohingyar ettefaki bade ufai nai. Rohingyar ettefaki bade ufai nai bái. Añárar ettefaki bade ufai nai. Ó solor bosta dail mana, ó solor bosta dail mana fonno añárar azadi. Añárar azadi solor bosta dail mana fonno, añárar azadi ki? Añára ki sai de? Añára ere zindigi gorí di solor dail mana dile táki ne? Táki bole sai ne? Ere ken sai ne añára? Ó solor bosta dail mana fonno añárar azadi, añárar kotun gora táikkum foror gulami. Ó solor bosta dail mana fonno añárar azadi, añárar kotun gora táikkum foror gulami. Ar hoto táikkum añára fena boni. Ar hoto táikkum fena boni, lodar de samman basar. Añárar ettefaki bade ufai nai bái. Añárar ettefaki bade ufai nai. Fena boni kende? Ena buli dolla horon made, baki ekta horon. Ella zindigi bor, baki ekta zindigi bor, ar ekta mane. Rohingyar ettefaki bade ufai nai bái, añárar ettefaki bade ufai nai. Azad, azad goitte añárar kan, añárar dada dadi. Azad goijjé sonar Arkan, añárar dada dadi. Mog Bormaye hári loiye beci zulum gorí. Añára kúci sáte así de kintu. Añárar dec ki gorí loiye de? Dec añára azad goijjé, Arkan azad goijjé. Añárar dada dadi. Azad goijjé sonar Arkan, añárar dada dadi. Mog Bormaye hári loiye beci zulum gorí. Ó Rohingya táiba hoto besahara. Ó Rohingya táiba hoto besahara. সোনার আরকান দেশ ফেলাই, রোহিঙ্গার ettefaki bade ufai nai, báiyain. Añárar ettefaki bade ufai nai, Rohingyar ettefaki bade ufai nai, báiyain. Añárar ettefaki bade ufai nai. Deri gorí laf no óibo, hotá táiba beci. Añárar woton sonar Arkan, añára Arkan deci. Añára hon decor? Añára dec ki? Deri gorí laf no óibo, hotá táiba, añára Arkan deci. Ó fotté sailé Rohingya mora, more né Rohingya? Fottí din, fottí gari añára saidde, zikká lage lage mikká, añára añárar lac. Ó fotté sailé Rohingya mora, ó halot sailé bacir añára, añárar, ó halot sailé bacir añára, dec sára hono dam nai. Rohingyar ettefaki bade ufai nai, báiyain, añárar ettefaki bade ufai nai. Decor dam asé né, maincór? Hono dam asé? Te añárattú hámaká dec lage né? Dec lage ki óibo? Ettefak óile ki gora óibo? Rohingyar ettefaki bade ufai nai, báiyain, añárar ettefaki bade ufai nai. Rohingyar ettefaki bade ufai nai, báiyain, añárar ettefaki bade ufai nai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.